Bachakha, 7:30 tam tokha, bachama to balukha. Haiphano wngkha jaga ta hwnkhe tak se chwng bisnani bachaui nai. Mama no khai bini piya bai ri hoka bini totoi bai hwnkhe tabuk khe ang eko TV nai tonglaima chuki bisingo bisna o hablai hwnkhe bono ri hoka hwnkhe tabuk gunda rok tisaui nai eko rajai rok thepbai sinai ta Big Boss nai tongo yango khorai se wngwi tongo. Tabuk khe mama no bini piya bai tong sini bisna rok khi khe paigena hinwi nai biyang chabai tongo. Ani bisna eko wngkha rajai kainwi thebri kheno bisna pungthong pura. Yango kobong gilap datwtwi Big Boss bo naitwtwi dai tongmani. O kobong bo dana ler sukha yang Big Boss nai muj nangmani sida. Tai sana hamliya bulaimani Big Boss o. Ayang naitwtwi damani haiba bhaijan phat phat dai phikha ang o kobong kolok gilap dana hwnkhe aboswk khe lero. Ekdom. Tini Big Boss bo hit wngkha ekdom haise. Tabuk khe ang mamui songwi tongo. Ang miya saya da mwnai song phai tongo hinwi nai hinkhe borokni train lernai hinkhe ang borok phaisi mamui songna hwnmani bong train lernai pho hinkhe ang tabukno songwi tongkha da. Tamo songkha hinkhe ano kwchwng kwrwi lubiya mamang norok jotono saiman baio pura baling thaisa je bad baki lubiya tongwi mano jotono ang aundro khairwbaikha tabuk. Eko aswk karai kotor thaisa khainai awandru khairi rikha. Mai hinkhe eko oro awan ri paikha awan kom wngkha ta hwnkhe ang bagwi tei kisa se tonwi rwkha tei kisa swbaga tong hwnwi. Hwnkhe thaichung waisa shooting mane khe thaichung waisa shoot khai paikha do video tisa paikha ta abose. Gan sarukjak. Olo khe copyright wng nai hinwi abono delete khai si tei obo suru khai ma tongo. Sida haino waisa copyright kwlai nai delete khai tei waisa ma rwmani. Amtwi hai rok mang sung tongo ang. Hwnkhe tak tisa khai phikhe ta lerya khubla hinwi eko mui songwi tongo. Bongo naina bagwi ang khe mwnai simi phaikha ang khe scooty bai thangna hai tongmani bini dol tei maktham tei mangnwi tongo hwnkhe borok tinjon ang khe scooty to chaklaiya. Hwnkhe ang bo bar bar thangwi nahar manglak ang bagwi tom tom twlangwi nahar sinai. Em tom tom simi phano ri homano hai phano ang bo thang si tei kisa. Train tak phano se bukda bisingo se hapdorok khupu hwnkhe ang thangliya aphuru borok sopaikha hinwi saphuru bo thujak bwla cherai thujak hwnkhe ang bagwi. Wngkha ang tom tom sai ri hokha ta, o mamoni tom tom hinkhe tom tom thangkha po, haiphano tom tom khe lerjak tongkha, train tam sokpailiya hinwi. Train phaikha na hinwi uansugwi ri homale train le bokhorok simi thaisa thango, bo wngkha aphuru ang bwsa sikupo. Hinkhe yango borok khe bachai ri rikha. Yakung se phunukgra. Yakung rok phunukgra nwng ano. Bokha aichugo bachaui nai phungo hwnkhe teisa thu. 9:30 tamwi tongkha. Tak phano train agi hinkhe 8:30 rogo se sokoio, tak khe 9:30 tamo. Telamura bathak sukpo mar khe. Kani kani yakung ta tangnai mama. Sokpai laikha bo borok tom tom bo kakha hinwi sao. Hwnkhe tabuk bongno lamsokna bagwi thanglai tonglaio se. Ei, sokpai laikha. Yang kwlai twi kwlai twi wng tongkha. Video sak sak. mairok chai paikha, mairok chawi ko TV rok nai tongo. Jaga lai thanglaio. Oro lai thangjak, oro lai jaga si. Jotono agoi, jotono block khaibai o, oi ko khorang no nini. Nini beraina phaijak. Channel ni mung rok sadi. Ani channel no bo kisa thangwi subscribe khai rwbai jadi norok. Jelina Debbarma hinwi search khai di, hingke phaiya no. Aswk no. Hingke wai bo sadi. Ani channel ni mung hwnkha Khwnaglak awas. Ani channel ni mung hwnkha khe Jomona Koloi. Kisa subscribe khai ridi norok aro bo thangwi. Haiphano video rok daya balokha kisa. Bongni ani mwnaisong channel o bo kisa subscribe khai rwbai di do. Ani viewers rok. Dugan thanglaigana hinwi ongkhorlaikha. Ang phone tubkha dugan thanai. Oh. Hindi hindi bahai bo kwthai tongkha bwla. Nwng bor thanai se da bai aku bai. Kamni phaio. Oh, bai tongkha. Nini norok yang ti kaimi. Ai bai tongo dai. Meeting pai khunungni. Achai! Sri Devi, sob Sri Devi. Wa ma. Bari je sala Sri Devi. Sabo Sri Devi. Sri Devi ke bori ni tha. Buko plan. Ai chwng tini salai paidro. Boro nwng plan nuk tong saro. Ko, bini ang camera twi tei nuk siwo. Ani camera nukya ta, tak sun hori su. Ang bagwi no ano puila naliya. Bo nakha tai hi. Ani bwsani first bihik. Dugan ni kiphilai tongla khe tabuk chwrai thuna mujak khna hinwi. O mwnai Jelina hwnkhe tabuk wngkha aswk asile kwlaina mang nai tong sibla. Yang duisi ma khuluknai ang, yang duisi soijon. Phai sidi ka ang kai. Nogo ni tini mangsa hapjak sini o. Chini nok tangmani bemi lingjak ang bagwi chwng ai tei hapya. Yang tei mangsa hapjago. Wayang tikhalai riri kha bini wayang bo muthurliya. Thumba jaga. Hai, munyo tongo, nagade. Tabuk khai chwrairokni batch paikha tuition. Ei, komorok khe haino achuklai selejaklai tonglai. Kunchu khaina kwrwi hinkhe haino seleto. Pa tini Big Boss ekdom mar wngsukha pogwi se manliya ang. Ang ekdom o Big Boss o yamrok yamrok nukbai sukha ekdom haino pura kobor chajak haino suang rok nukbai sukha. Hit wngkha tini Big Boss nai moja nangsukha. Tabuk khe ang kisa mono thang phaigena, ani chwraini o wngko Huggies ta, buko pant wngko pai thangkha hwnkhe paina hagana hai khe tini horo thuphuru kosto wngnai kwrwi khe bini. Hwnkhe a paina bagwi phatsa scooty bai lakti bai kani thang phaigena bongno khe chwrai bamri kalang thasinai. Hwnkhe borok bai tongliya hwnkhe ma bai, ma bai bamjak thung hai khe. Eko ang khe ready wngwi nakha ani kurti obo karijak kho hwnkhe obono kanwi thangsinai. Thangwi manwi rok payakwi phaikha. Phaikhe ani bwsa mwktwrwi thangkha. Hwnkhe tak sanja jora wngwi tongo. Wngkha dogano kisa thanglai hinwi tongmani kisa tiffin rok chalai hinwi abse. Chwrai se mwktwrwi thangkha hwnkhe tabuk nogo tubui se ma chalai sinai. Seljak sugo aborok. Chini picnic cancelling ting ting tongkha. Bwkha thwi tongkha aste aste. Phone aro khe picnic thana hinwi phaima se. Bo nogo se picnic khai mari sini gan rok tamwi. Nwng se jobordosti khe sable. Chini picnic tam wngkha, tam somosa wngkha. Rang collect khaijakya. Hwnkhe ani bo ama hinwi tongkha chwrai gwnang twi thannaio. O gana se thannaio, haiphano chwrai gwnang hwnkhe ama ang khe chwrai gwnang hinwi gana thannaio do, hwnkhe ama khe chwrai gwnang hinwi kutugwi ri rikha, waising comment khaijak. Ui kutui. Hwnkhe oi tongari. Hwnkhe Wngkha rang collection wngya, abo to sai paikha. Hwnkhe hati rok khaijak rang si sok paiya, hwnkhe borok hati rok khaina bana. Hwnkhe tei tamo khaijak hwnkhe o meeting o phaiya, meeting phaibai gwja, hwnkhe baksa khai thangna muchungya rok wng tongkha, bo gan bo bwkha thwi thangkha. Hwnkhe chwrai rok khai, chwrai rok wngkha tei thaichungo sai rohoro ang. Wngkha ulo thanglai sini December o hwnwi. December o khe ani ekdom pressure kwbang wng thangnai, ang da thangno mano manya, aphuru ang thangkha se chwrai rok thangnai. December o khe ani bwsani bo abul subnai, hwnkhe ani bagwi aphuru ani rang bo tongglak. Ang si master hwnkhe ani logi thangnai borok. Hai tei. Bwmasong thangya gwja. Ani tuition twi si thango hwnkhe. Khikorok nangwi patla o. Hai ta, hwnkhe tini chwng horni mamui songnani tabuk. Wngkha a songna hinwi uansugwi tongo, nogo lubia tongo, a tongo, toktwi tongo. Hwnkhe a songon. Hwnkhe khwna jodi no picnic thangmo khe to khwna picnic o borok mangso mangso ono twi phainai rok. Picnic thangliya pung hwnkhe nogo no mangso chari sinai bongno. Otit rok, otit rok phainai bwla hwnkhe. Am bagwi otit phaijak bwla, am bagwi bongno kisa le mangso charwna nangan bwla, am bagwi. Tam jisa khe norok ano ba kun sarle mwnwi mangso tong si o. Ang bui hai khaina de nang vlog vlog. Khwna picnic thangya hwnkhe chwng sari gunchi thangkha. Iko ahai ta. Song tongo. Gan mui. Khwna phung soho. Tam tam rikha oro. Aluk simi se. Aluk baya. Waisa bwrwi dol dol khe rwkha ang bo haile. Tabuk mui monkhaino mai chalaisino phat phat mai chakhaino thus thulaikha chwng. Chwrai hinkhe mano oro. Tabuk chirikhok laio hwnwi nai phaimani chwraino kisa. Super set ma super a kwpla gwnang no a kwpla o ye sora o ye ekhere ew ew wnglai tonglai. Hinkhe ani mui tabuk tei kisa bwtwi rankha hinkhe ang off khai rwnai, off khainai chwng mai chalaisinai. Mai chaphuru tini kisa mai chaphuru video khaisiwan. Tini khe stand mankha o phonani stand, mobile stand. O aising stand bai chakhe. Stand bai khe kisa kotor yang hachalni mano hwnai khe na. Iko bini stand naibaidi. Nwng sak sak si harna habai sidi. Buini manwi ba kwlaina kirui hai jotno khe ma romo. Hwnkhe chwng tini mai chaphuru tisa laisinai. Tini le ani mobile thaske MB paisinai. Emne ani ro net pai phlaiya. Ani ro net bo speed ekdom acha phat phat se chut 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 thango ani. O nog gana ono Jio tower tong bwla ang bagwi setting khaigena. Tabuk khe mai chana achuk laikha. Bogwi rwkha ma songrok mui sokphaimani. Ang to bwsa gwnang bwla, ang to doi masa sokha ekdom buini swkang chabaikha. Ei ayang o ma songkhai TV nailai tonglai, TV nai tei ayang mama bai khe bini dara cheklai tonglaio. Hwnkhe yang khe laijak laima mai chanani. Oko, oko bwrwi jalina to. Bo to lachiya, bini mai chamani nwng twi keler. Tei masa khe laijak tongkha na Jomuna. Bobo lachiya le hinwi sao. Mai se doi chabai lai borok ani khe mai pai tisa mai naharwi. Bwsa kaptikha, kisa kaptikha hwnkhe. Mai chaliya hinwi tongmale ulo mai chabaimale mai ani piyang mai pai thangmale bo kapma thagwi rwngkha o. Ani bwsa kapma thagwi ri rikha bwla. Hwnkhe tei kisa mai nai chasino hinwi tei kisa mai nai o male tisa kapjak kha. Hwnkhe ang phai phano mai chaui ma bachakha ta. Buini swkang swkang mai chaui nai eko. Waisa bera waisa sagana o andai kheno mai chaui nai paikha ta. Hwnkhe naithok bai jotono. Mairok chabai ako bai nai ko bisna rok sram tong borok khe hao thuna bo bisna kwrwi bangni o chuki thuya bo borok aro manwi kwbangma bwla. Hwnkhe chwng tak thuk sula sinai bisna rok bo phorai. Jotono hor kaham ani video no like share tei comment khai bai di. Ang bar bar sao nokno kisa maya bai daya bai. Ani video no kisa like rok rwdi, subscribe khai di, comment rok khai di, bahai nangjakha rok kisa sabai di. Tam sa hwne? Esba nari kobong. Hwnkhe jotono hor kaham haino hai.